Bienvenue dans ce guide technique sur le PlayStation 5. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre PS5 fait un bruit de réacteur, cela peut indiquer que la poussière s'est accumulée à l'intérieur ou que certains composants commencent à faillir. Ignorer ce problème peut entraîner une surchauffe et éventuellement endommager votre console. Dans cette vidéo, nous allons vous guider à travers le processus de nettoyage interne et de réparation pour résoudre ce souci. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis Torx, d'une pince à épiler, d'un aspirateur à main et d'un chiffon en microfibre. Tout d'abord, assurez-vous de débrancher votre PlayStation 5 et de la placer sur une surface plane. Utilisez le tournevis cruciforme pour retirer les vis de la coque extérieure. Soyez délicat et faites attention au câble à l'intérieur. Une fois la coque ouverte, localisez le ventilateur, c'est souvent lui qui cause le bruit. Vérifiez qu'aucune poussière ne bloque son fonctionnement. Si nécessaire, utilisez l'aspirateur à main pour éliminer la poussière accumulée. Pour extraire le ventilateur, déconnectez les câbles avec précaution en notant leur emplacement. Remplacez-le par un nouveau si vous constatez des dommages. Pendant ce processus, veillez à ne pas toucher les composants environnants pour éviter tout dommage. Une fois tout en ordre, refermez la coque de votre PS5 en revissant soigneusement toutes les vis. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, pensez à nettoyer votre console régulièrement et à la placer dans un endroit bien ventilé. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.